O Del del tuma pacho moj, ke maj but mangel o Del tutar. Prophetic vorba karing tute, phrala. O Jesus mangel maj but tutar. Voi mangel tutar maj but, me kamav maj but. Was ist das, was? Kana o Jesus phenel, me kamav maj but. Aj voi marel po vudar aj phenel, mek ma andre, mek ma andre, aleluya. Ande cho sistemo, ande chi experience, ande sa chi teologia, ande cho kher, ande cho tajo, marel voi pe cho vudar. Jesus, marel voi pe cho vudar. So kamas te keras kana marel o Jesus po vudar? Kamav te pushav tutar, so kames te keres? So? Kames te mekes les andre? Pastor, mekas les andre? Pe chiri vorba, pastor. Mekas les andre? Mekas les andre, pastor. Amen. Vazdas amare vasta, mekas le Kristos andre. Ande sa cho sistemo, ande cho tajo. So kamel o Jesus amensa te kerel kate? Te hal. Aleluya. Janes so bushol pe kodo? Voi kamel te hal amensa unity, relationship, phanglimos. Janes so bisterdam? Phenav tuke, 2020 si te kerdjol ek bersh le kamimasko. Te kames le tache phrales andi angala, aj phen leske kamav tu, muro phral. Janav ke phares pelas, pelas amenge te keras, chi janas kodo ba, chi janas, yo, chi janas. Aj rudjin tache phraleske ande leski angala, rudjin leske. Rudjin ma che phraleske, janav, shudrilam ek semo, chi birinas. Amen, kamel tume, kamel tume, phenel o Jesus. Nai pheras, nai pheras, nai pheras. Kamel tume. Ek vorba katar o Del vazdela che vast. Prophetic vorba. Janes so si kako, si prophetic movement, mishkimo profetismo. Kade phenel tumenge tumaro vaj. Si ek vorba karing cho trayo. Kako te phenas amen le angelonge, le khangerange. Kake si ek prophetic vorba le pastoronge. Vazde che vast abarese ke o duho le profetsiako si mashkar amende. Kade phenav me o amen. O chacho mardui. O angluno rakado Rai pasa le raya phenel tuke ajes. Angelo cha khangerako. Pe kodo te prinjarjon ande kaki luma. Ande kodo te prinjarjon. Ote san mure disciploi. Ke si kamimo mashkar tumende. Kamen tume. Kade sar me kamlem tume. Ande cho ilo mek andre muro kamimo. Dikh che phrales kade sar me dikhlem les me. Dikh che phralen, le servitoron kade sar me dikhlem le me. Vazde che vast ai phen leske. Me kamav. Entrego khangeri phenel, the prophetic atmosphere. Me kamav. Lokes vazden, janes so, sar ek talazo si te mishkel. Tiste lokes. Prophetic vorba si te del amaro Del. Me kamav mai mo, shegete le baterio mo. Te si manush kate, janes so kerel o kamimos, ertisarel. Nai kamimos ka nai ertimo. Janav ke manush te si mashkar amende, kai dikhenas cho rivales yek vo aver. Janav ke phare si. Janav cho sistemo, chi ordina, chi teologia, cho mas, cho egoismo, chi mekel. Chi mekel. No, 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 no. Jaka cho phral. Ai mang tuke engedelmo. Ertimo mang che phralestar. Jaka, ja. Janav ke phare si, phak cho karaktero, phak les, phak. Janes so si posto, te phages anda chiro, na te has ek falato mar, no, no, no. Te phages ande tute, ai mai but anda leste. Mange si mishto. Ka si amenge mishto le shave, phene. Ande chi presencia. Soste? Kote mange nai dar. Soste chi daras? Ke tu san mansa. Inke yekh phenas ma dikhs. Ke mange si mishto. E khangeri phenel, ande chi presencia. Prophétie, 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 prophétie. Tobaterebe, ekabare, de dodo, de de. Prophétie, prophétie, prophétie. Faseles, faseles, profetika, de de shiba. Podarka profetitsko, podarka profetitsko. Faseles, de de shiba. O Del sikada mange yek buchi. Te beshasa tala gado texto, te beshasa ando kamimos, kamel te anzarel yek bar sunakuni, te pandel amen, te inkrel amen, te na avel kanchi kareng amende, te beshasa ando kamimo, lel amendar o Del, o Rai, o Amperato, o Gazda, mai but samas sar vi akana kai samas. Ande goda beshasa ando gado kamimos. Stano, vazdeles ande nebe shiba tu, vazdeles ande nebe shiba, vazdeles, vazdeles, korobo godo torabo monte, ye, ye, ye. Vazdeles ande nebe shiba tala zura, duhoske si te mishtin balvala, balvala, zhanes so balvala chereske, kamav te la mai but tuta, kamav mai but. Pe kakala podarki si te putres tu akanik ando rudimo, luvudin les ande nebe shiba, ai shun so phenel tuke o Del. Sikavel mange o Duho le Devlesko. Tu kai san pastoro, servitoro, predikatoro, djilabatoro ande chi khangeri. Te kana resesa ka chi khangeri khere, si te shorel o Duho, si te shorel o Del o Duho le rudjimasko. Kana si te avel o pravarimo, kai si te pravaras amen le Kristos. Kana si te rudjis, hai si te shorel o Del pesko Duho le rudjimasko ande l khangera. Vazdeles, vazdeles. Kana si o Jesus, shun. Luvudin les, anda sacho ilo adorin le. Adorin che Devles. Tista lukis. Na terdjaren te luvudin les, na ker. Akanik das ande breakthrough. Phagas o falo, phagas. Amen. Zhanes so si te del o Del akanik, shun mishto. Zhanesas ke o Del chi del ame bah, vai sap, vo del ame podarki suntone duhoske. Amen. Ai zhanes so si te del akanik, e profetsia sas. Voi si te del i podarka te diferentsis le duhura le chore ai le duhura le lache. Si te diferentsis so si mishto ai so nai mishto, akanik si te del kako daro, si te shordjol i podarka te diferentsis le duhura le chore, si te puterdjol che iakha spiritual, akanik, in Jesus' name, ande Jesusosko anav, akanik si te les. Vazde che vas, vazde che vas te les ek podarka lesta, te diferentsis le duhura le chore. Akanik si te puterdjol podarki duhoske akana, akana. Akanik lan, lan, akanik lan. ke barnili komplet. Ma kade barni ke phabolas. Ai anjola huranas, ai pherjonas le manush anda zor le Devleski. A so san o rudimo, so san o rudimo. Te vazdas ek momento, amare vast, avodre, avodre. Sa kakalen kai si le prophetic inspiraciona, mangav tume skurti vorbi te phenen, ke profecia si jekh duj vorbi, nai but. Ke o Del či trubul les but vorbi, po singo phenel so kamel te phenel. Soske ke revelaciona si. Phenen, amare phral Simon, phenen. Sar phendas vi o Giuliano, dikhlem jekh picture kai sas o trono le Devlesko, ai strefalas 300, 300 parno. Ai tela trono sas kasecine manuš. Ai sa o romano narodo kai luvudinas. Ale dikhlem i šofa, ale či džanav sostar sas preboltini, ke anda kodi šofa pičalas o vuloi. Aleluia. A o vuloi kate lo maškar. Amen. Aleluia. Aleluia. Amen. Vazdas amare vast te makhel ame o Del Devles. Džanes kai baro lo servitoro tela makhlimos. Si te šordžol vuloi, azbavtar, azbav mal, azbav, azbav, ai si te les sama vuloi, si te šordžol. Azbav, azbav, si tu kodo pačamo ke realiteta si te kerdžol. Azbav. Ai si te dikhes le sama ke realiteta kerdžol o čeri maškar amende. Azbav. Azbav o makhlimos pe čo vast, pe čo vast lo, pe čo vast lo makhlimos. Azbav les. Akana azbav. Azbav i realiteta le makhlimaski. Se vazde pe servitora makhle. Servitora profetora. Sikadas man o Del, sar amaro phral Laci kai phenelas 2020, e Devles si jekh viziona pe khangeri. Numa kudo kai bušol zata, kudo kai bušol beng, vo či sovel. Avila e vremja ostatno. In die letzte Zeit wird der Teufel sehr stark, mächtig gegen die Kinder Gottes kämpfen. Ai kamav te phenav tuke, nai les, nai les šons. Ke o Del si amensa. Numa jekh trubus te keras, te ašunas po glaso le Devlesko. Ande 2019 kamav te phenav jekh tisar, jekh momento. Nakhlam, nakhlam harimos, jasva, dukh, nekazo, avila i bari barbal, hurricane pe mande. Numa me phenem, sa da jekh so avela dušmano. Me si te serviv le Devles ande 2020. Barbal te avela dukh, jasva. A džanes so kerda o Del? Vazda e phralen. Ande amari khangeri vazda le zurales. Ai vo phene, či keras aufgeben. Či duruvas katar o Jesus. Kamas te bešas sar e Maria ka leske phuve. Ke vo birin te kosel amare jasva. Vo birin te sastarel ame. Jekh phenav tuke, o dušmano kamel te tendžarel tu. si o Jesus Kristus. Amen. Amen, amen. Vaze če vas, vaze če vas, vaze če vas. Vaze če vas, phen in Jesu name. Phen in Jesu name. Phen in Jesu name. Proklamin in Jesu name. Phen leske benga si te des ande čanga. Phen leske de ande čanga. De ande čanga, phen. Phen de ande čanga. Džanes so, phen sako mas, phen sako mas si te del ande čanga. Vaze če vas angla leste. Kamav maj but. Maj but lestar. Kamav maj but. Lestar, le Jesusostar maj but. Te kamen te bešen tele. Kako postajo budžibos ame prophetic ministry. Ando prophetic ministry si te ašunas o glaso le Devlesko. Postevo me, o Gigo, o Laci, dam ame duma. Naj dosta pe amaro programo te žal e škola, e misiona l' kangere angle. Trubul ame vorba katar o Del o žal. Me pačav ke vorba katar o Del si te thas le Isusos maškaral. Le gaže keren svako berš alon peske jekh vorba ke phiravel sa l' kangere, sa l' servitoron, koda vorba jares los pušonja sicka. Ame las kača vorba so akana džinadam. Ramon la tumenge tele, buhleras la, bareras la, keras te avel ame ek cego, kado berš 2020, pušol o Jesus marel ka vudar, te avel ando maškar če trajosko. O Jesus o maškar la kangereako. O Jesus ando maškar la školako. O Jesus o maškar la misionako. Ande amaro gindo. Haj maj kamav bareso te phenav. Ando pričumo. Trubul o Jesus te avel o maškar. Kon godi thol le Isusos ando maškar, si te kerel o Del ek bari puči. Prophetic ministry si ame, jertisaren ame kada stanca regla avri andal časura. Sa kado so phende o Laci, aj so phende o phral. Te thas ame le Isusos kado berš maškaral. Si kada mange o Del soste kerel. Rovava soho rat, raduimastar, haj či intenziv diklem kodo suno. Phende mange o Del, ke si te aven but terne manuš, terni maca, kaj si te halol le o Del. Halol le o Del, na ferdi ke pastorin te aven pastorea, numa te del le podarki. Te dikhen ando duho, ande spirito e lumnea, te avel le podarka vorba prinžarimaski, vorba la godžaki. Haj maj phende mange o Del ek džala. Si te thon le vas pel manuš, aj lancure si te šindžon. Čoge duhurea goninas le haj našavenas von, deliverance kerdžolas. O ministry si te vazdel o Del, le podarki si te vazdel o Del. Phende mange o Del, či nane musai pastorurea te aven kodola manuš. But terne muja sas anda kodo mangav tume, ando 2020 na daran. Te avena jeve muja. Kamav te phenav tumenge vareso. O Del si kaj thol kadale. Džanen tume gaži kaj sas lako šavoro mulo, kana gelo profeto late, so kerda koda gaži le rakloresa, le mulesa, ingerda les varekaj, na, uprande soba. Te budžil pe leste. Kaj trada o Kristo le apostolon kana mekla le siroci palpale? Ande ek soba, opre, 10 10 čhale ke čakliste anda kher. Kamav te phenav tuke vareso. O budžimo haj o posto si ek čhaja ande ek spirito e lumnea. O Daniel budžisajlo 21 džes, aj postisarda. Phenel amenge vorba le Devleski, ke avila leste ek anđelo, dikla ande spirito e lumnea. Kana postis aj budžis, connection kerdžol, konektado san kon e spirito e lumnea, puterdžol le manušenge jakha. Phenel so dikla o anđelo, čačes le Hristos dikla, ma kamav te phenav tuke so phenda. De anda pervo džes ašunem kače vorbi. O O Del ašunel kal manušenge vorbi kon postil. Le sama, o Del thol attention ka če vorbi kana postis. Desa important si so profetsis, so šinaves, so proklamis akana kathe. Te phendam kakala vorbi, ame mangas o Jesus te avel o maškar, pe kodola vorbi intrego čeri thol pe ando puvende, kerel buči. Phenela: Ju kerdam pe če vorbi, kerdam buči pe če vorbi. Le vorbi si desa bare ande džilale tekstura, le vorbi si kaj kerene bari zor andi spirito lumnja. Haj phenel anda pervo džes, ma po maškar le dromesko sas kaver anđelo, kaj sas princo, imperato dušmanosko, pe Persija, haj terdžarelas ma haj tholas pe mange ando drom. Ma meklem les ando marimo avre anđelosa. Marimo žal ande spirito lumnja. Haj kodo marimo žal, sar ašel, pala čo posto, pala čo hodžimo. Kamav te phenav tuke vareso, kako posto, kako hodžimo crdas o čeri pe phuv. Crdas o čeri pe amende. Avilas amenge akana vorba katar o Del, o Jesus te avel maškaral. Haljarden? O dušmano sako falo zumavel te kerel te na avel o Jesus maškaral. Si l Rom anglal, le šavore kaj džilaven anglal, but pričomo keren le manuš in tajno, pa but dželi kaj džanen, ma jekh džela si kaj faldil. O Jesus. Ašunen avi le tekstura džilange, ande but džila ma naj o Jesus. Ande but pričomata ma naj o Jesus. Ande but khangeria ma naj o Jesus. Aven mekas kada vorba te ramos la opre kado berš, čačes te ramos la opre, te phiravas la intrego berš. O Jesus marel ka vudar. Haj kamel te avel maškaral, kamel te avel avri. Phenela mange o Del ke kana halola o Del kadale manušen, mangav ma tumendar. Amari viziona pe 2020 si, ke vazdel o Del neve muja, neve manušen. Kados o progreso spirituel, naštis ame te dikhas verdi pe l phure manuš. Ke l phure manuš hancon, haj hancon, haj hancon. Haj terne manuš vazden pe, haj vazden pe, haj vazden pe, haj vazden pe. E gaži ingerda peske rakhlovos opre. O Jesus phendea le apostolonge te žan opre, haj te rudžin, haj te postin. Haj o Del huljarda pesko Svinto Duho pe l manuš. Manglemas le žene, kon si tala 40, bešen pe tumare skamina, haj kon si opral pa 40, manglemas te buščen opral ando puvende, profetik rudžimo keras. Kon si opral pa 40 berš. Kon si opral le 40 beršengo. Manglemas te keras profetik. Profetik džela te keras. Sa kodola žene aven anglal, aven katar anglal, aven sa keras rudžimo ande than, sa kodola žene aven anglal. Kodola sa žene kaj si tala 40 te bešen tele. Maj fungo, maj fungo, aven te keras profetik. Profetik ministry keras. Paso maj fungo, šavale, na den tumen duma pe l skamina, o, alo. Profetik džela keras. Profetik džela keras, phralale. Manglemas tumen maj fungo, na den tumen džezlašo kote, maj palal den tumen džezlašo, aven anglal. Na den tumen duma, mangav ma tumende, aven anglal. Aven anglal. Kon si opral pa 40 beršengo. Kon naj 40 beršengo, bešen tele. Žan, žan angle. Žan, žan, žan. Adžes sam sa Europa kate čhininena. Adžes. Adžes sam sa Europa čhinine, makar te ke či sam sa l manuš anda Europa, numa reprezentantura pala Europa sam, haj rudžis ame anda Europa. Kamas ame kodola ternimanca, kaj kamel o Del kado berš te vazdel le, ando 2020. Kamas ame kodo pharimo te las pe amende sar e gaži kaj vazdea les ande soba opre, sar o Kristo kaj phendea te na šen siroco, numa te avel o Svinto Duho. Kamas ame kado pharimo te las pe amende, sar las kado pharimo pe amende, ande kodo ke rudžis lenge, kodolesa o rudžimo 2020 te phiravel ame o rudžimo 20 fealura rudžimaske si. Haj jekh andalende bušol o rudžimo kaj kerel o rašajo phuro, o rašajo baro, adžes sam savore raša vi kon naj pastoro, sam raša angla Del rudžimaske, te rudžis na anda amende, anda le avrende, te vazdel o Del neve muja, te vazdel o Del tărnima cen, te del o Del podarki, te del o Del viziona, haj mangas reprezentanto ande sa kakala tărne manuš intrego Europa te dikas, haj te mangas haj ame akana savore ande ek than ando pačamo, te profetis pe lende, te proklamis pe lende, ande kakala žene dikas sa Europa, haj ame profetis pe lende, o Duho le Devlesko, le podarki le Sfântone Duhoske, e buči le Devleski te kerdjol pe. Manglemas te vazdas le vast ando pačamo, ferdi žene kaj pačan, vazden le vast pe kakala manuš, von se reprezentantura. Haj kakala žene manglemas tume phandaven le jakha, šavorale. Ke phirel o Sfânto Duho akana. Šavore, vazdas le vast, sikavas pe lende vazdenca. Tărđaren e muzika, akana mangama tumende. Vazdas amare vast opre, šinavas pe lende. Ando anav le Isusosko, sa l tărnimaca la Europake, te avel le podarki le Sfântone Duhoske. Te avel le podarka te profetin, te avel le podarka te diken ando Duho, te avel le podarka la vorbaki e godžaver, te avel le podarka e vorba kaj prinžaren, te avel le podarka te našaven čore duhon, te avel le podarka te šindžon lancura pal manuš, ando anav le Isusosko šinas le lancura pal tărnimaca, šinas le lancura pal tărnimaca, proklamis pe lende akharimo, proklamis pe lende džilabaimo, proklamis pe lende neve džila, proklamis pe lende nevi mol, proklamis pe lende e zalbu ko maklimo le Duhosko. Aven, phralale, proklamisaren pe lende, vazden tumare vast, mangama tumende, vazden tumare vast karing lende, o dušano, o džilos. Aleluia, ando anav le Hristosko, ando anav le Hristosko, profetiziv akana pe kakala manuš kaj si vazdine, te manifestil pe gloria le Devleski pe lengo trajo, te puterdjol le neve podarki ande lengi familia, ande lengo trajo, ande sakoneski khangeri, ani Europa, profetiziv te vazdel pe buči le Devleski, te perel le čore falura, aj te vazdel pe gloria le Devleski, manifestime te avel o dar, o šav, o Sunto Duho, ande sa amari misiona, ande amari škola, ande el ministeru, ande el šičaritoru, i gloria barimo le Devlesko te avel manifestime, ando anav le Jesusosko. Ando anav le Hristosko Jesus profetiziv pe čo trajo, te avel tu ek ministeri maklo katar o Del, kote kaj žasa manuš te skepin pe, manuš te sastion, manuš te liberin pe andal duhuri le čore, te avel tu mesažo katar o Del, o Del te del duma pa čo muj, te na avel tu ginduri manušeske, numa ginduri duhoske, Devleske, profetiziv pe čo trajo, te šođol o blessing aj o prosperity pe čo trajo, te na mankil tu kanči, te na avel tu čisosko obstakel kaj ašavel tu te servi, aj sako beng, sako duho čoro kaj ašavel tu te žal tar pa čo trajo, aj deklariv aj proklamiv pe čo trajo e zor, o duho, e putiara le Suntone Duhoski, I prophesy te les trajo, aj te žas angle, te aves ek sluga Devleski, aj te dičol i amperecia le Devleski pe čo trajo, kado profetiziv. Ando anav le Hristosko adžes, profetiziv adžes pe sa kadal manuš kaj si kate ana Europa. Profetiziv adžes ando anav le Hristosko, adžes te kerdžol i čuda taj o mirak ande lenge vas. I čuda i mirak te kerdžol ande lengo muj. Kana godi phenna i vorba le Devleski, le manuš, le mule te ušten, le naspale te sastion, le bange te phiren, te avel ulej te šođol pe tumende, andaj gloria le Devleski pe tumaro minister, Europa, ande kado berš te kerel ek nevo Erweckung, ando anav le Hristosko profetiziv pe tumende, sa so len ande tumare vas, si te sastion, sa so len ande tumare vas, si te pa muranav, ži te avel tumenge kade, kana thona ma o nomaška, ande tumaro minister. Te aven tumenge kade, sar ke sas kadi profesia, ta me phenav amen. Aleluya. Aleluya. Ando anav le Jesusosko, Devla, te puterdžon, Devla, ministerura, Devla. Te puterdžon maškar lende apostolura, Devla, profetura, Devla, čičaritora maškar lende te kerdžon, Devla. I nevi generaciona te phiraven i misiona le romani, ande džes te lašares le, te vortares le, Devla. Spirituele gindura, Devla, te putres ande lende. Ai jekh mangav, Devla. Maškar lende te avel Einigkeit, unity te avel maškar lende, kamimos te avel maškar lende. Ka godi žana, Devla, te dičhol o Kristus, o šero le khangerako, Devla. In Jesus Namen, Devla. In Jesus Namen. Primisaras o prophetic maklimo katar o Del ande Europa. Primisaras, primisaras. Akanas te putrel o Del spirituel kan. Phenea mange o Del spirituel jakha. Ai spirituel troma dela tume o Del ando prophetic ministry te mišin tume, le žene kaj džilaven, le žene kaj rudžin. Savoro vuščas o prangla del o živindo, kakala žene angle vazden peske vast, ke o Del kerel buči symbolisch maškar amende ke prophetic ministry si. Jesus, tu san maškar amende. Ai mangav akana jakha spirituel te puterdžon ando anav le Jesusosko. Ande spirituel lumia te dikhen ando anav le Jesusosko. Kan te puterdžon spirituel po prophetic ministry. Te šunas, Devla, tutar, ai te das mai angle kaj či khangeri, Devla, o prophetic ministry primisaras les katar o Svinto Duho le Devlesko, in Jesus Namen. Ora sandara kadara bara sandara sandara kadara sedia. Sore kede bere bere sere bere bere kedia. Savore phenas Ješua o maklo. O Jesus maškar amende. Paulus. Paulus. Phenas Ješua. Amen. O David Knight. O 2020 sam e ferdi jakha le Jesusoske. Džan angle la džilasa, a o Del anda koda šofar kaj dikhlja opral, koda šofar kaj bičhalas o vuloj. Mekas akana kodo vuloj le Svinto Duhosko te phirel. Phir, Svinto Duho, ando anav le Jesusosko. Aleluya. Jesus, džan angle la džilasa. Aleluya. Amaro Jesus. Aleluya. kakala terdimatsa, ai thas pe lende vast, pe kaste sikavela tumenge o Svinto Duho. Ai o Svinto Duho kerela buchi ande lengo traio. Von si te hulavel pe lende akana o Del le podarki, o prophetic ministry, jilabatoria si te avel o Del, sicharitoria, predicatoruria, evangelisturia, manush kai rujin, kai sasteren. Mangav tume akana sa opral kai alearen ke katar o Svinto Duho le akarde, jan akana ka kado narodo, jan ka kodola manusha, rujisaren lenge. Keras kadea sar phendea o Yesus ando prichomo kai ashundam. O manushe kai pe avel palpale. O Yesus mangel te azbal le manushe. Mangav tume jan akana lende ando anav le Yesusosko. Ora sandara kadara sene kidia. Jan ando anav le Yesusosko, jan ando anav le Yesusosko. Haleluya. Sandara kede bere. Haleluya. Avin opral kai nai musai pastoria te aven te sikavela tumenge o Svinto Duho, jan ai rujin. Jan angle ke tume san le makle ande Europa. Tume san le makle ande Europa, o Del dela tume vi vorbi so te phenen kadale jenenge. Tume san le makle ande Europa. Jan, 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 jan. Jan angle, jan. Jan, rujisaren le pralenge, thon le vast pe lende ka sikavel tumenge o Svinto Duho le Devlesko. Ora sandara kadara bara sere bere kidia ra bara sakia da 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 sakia. Sondoro korodoro bara sidia sendere bere kidia ra badara sondoro kodia sanda. Haleluya Yesus, haleluya Kristus. Haleluya Yesus, haleluya Kristus, haleluya Kristus. Haleluya Yesus, haleluya. Haleluya Yesus. Budime tume Yesusosko svinto anav. Thon le vast pe manush, thon le vast pe manush, o Svinto Duho kerel peske buchi. amen. Jekh vizion. Phenav tumenge čačes, izdrav ando muro trajo. Kana phenas o pastoraci, dešasa ma arevas topre, to ure e Devlesko so sordjo pe amende. Chačardem čačes, sar o ulej folil mure masta, sa ulej. E Bilna sikalas mange o Del, te pe sakoneste adžes, kate kaj si. Kade but ulej frisch avel pe tute. Kade Salbung avel adžes pe tute. Übergießen avela. E Salbung, o ulej. Amen. O Del sikadel, phraleske, ke o uloj pe amende lo. Vazdas amare vast ko amaro Del o Svinto. O Del pa sa kadala ternimaksas te kerel ek bari buči. Vazden tumare vast. Vi le teksture so phenen, phendel anđelo, rudžisardan, postisardan, a o Del thode kan pe sa l vorbi so phendan. Ašunen ande kada džili so proklamizna o rat le Kristosko. Manglemas ando pačamo, kamen te proklamis o rat le Kristosko pe Europa, pel khangera. Ramol nerisarde les, dobisarde les pala rat le Kristosko. O Del ašunel le vorbi so phenas. Savoro phenas. Pe sa Europa. Aleluia. O Del ašunel le vorbi so proklamis. Thas Europa talo rat le Kristosko, sa l pastoro. Sa le ternimaksen, sa le phuven. Sa Europa talo rat le Kristosko. Pe amende, pe sa Europa. Aleluia. Sa manuša so proklaminen. Sa manuša so So anes adžes tu le Devleske? Beš kada, na beš te. Si ma jekh Eindruck katar o Del, te sar avilem ande kača soba adžes anda rat. Aj me sim jekh manuš kaj či kamav te phenav vareso. Aj sode mange naj siguro, ko Del sikadel mansa, numa me či phenav. Numa či mekel o Del kodo patreto anda mure jakha. Me či sim džina manuš kaj avav anglal ala mikrofono. Či sim kodo manuš. Numa reslo o mikrofono ande mure vas. Aj ačharav ke trubul te phenav. Sikavel mange o Del jekh parahodo. Pe jekh paj kaj žal. Aj jekh ženo si angle. Aj jekh kašt kaj špidel. Aj či žal. Sikavel mange o Del anda mure jakha. Aj atunči sikavel mange o Del jekh dujto parahodo, kaj si duj žene andre. Aj duj žene špidel. Aj žal. Numa naj dosta zor. Naj dosta zor. Aj sikavel mange o Del jekh parahodo kaj si ohto žene andre. Štar pa jekh rig, aj štar pa jekh rig, aj špidel. Aj špidel, aj o parahodo žal zurales. Aj paruvedel o Del muro patreto. Aj sikavel mange jekh patreto anda purani vrama sas le parahodura katar le vikinga. Aj kote sas but narodo kaj špidel o parahodo. Aj žanes so sas? Jekh parahodo marimasko. Jekh parahodo kaj tromalas te žal ando marimo. Jekh parahodo kaj tromalas te žal lungo drom. Aj adžes so kamav te phenav. Aj so phuril mange o Del. Šavorale, kaj mure phral, kaj ternimata dal tuma. Pite mangav tu, baba, baba, pre. Baba, da. Amen. Amen. Aleluya. Bobo, Lola, aven anglal. Haina, šavorale, please, mangav tume, e generacione nivi, aven anglal, aven. Stevo, Paulus, šavorale, aven. Aven cake anglal tume, žene, terne, kai san aktiv, kai san akerande buči. Vošo, av anglal, Angelo. Šavorale, sa tume kai ačharen tume, kai san ande kača vrama. Ande kača vrama kai trubul te špinas o parahodo. Mangav tume, aven anglal. Aven, aven, šavorale. Aven, aven anglal. Nai te kače san, trubul te špinas o parahodo. Šavorale, aven, aven anglal, le ternimata. Oria baradas, kiara badas, oria baradas. Oria baradas, kiara badas. Ačharel varekon jekh ilo kai kamel te špinel parahodo, Daniel, žanav kai kames, av. Oria baradas. Steven, šavorale, aven, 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 ke žanav ke san manuš kai trubuna ando žutimos. Amare pral anda Norvego. Aven, aven anglal, šavorale, kongodi si adžes kai kamel te špinel ek parahodo. Či trubul te avel tu anav ministero. Či trubul te aves ek manuš kai žanes. Či trubul te avel tu profesionalitet. Žanes so trubul tu feri ek ilo. O kiara badas, kiara badas, eria badadas, eria badadas, oria badadas, eria badadas, oria. Pastor Laci, jertizar mange ke kerav kača unksiona, ma muse o Del puhel mange kačo. Amen. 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 Oria badadas, kiara badas, oria badadas, eria badadas. Oria badadas, eria badadas, oria badadas. Vazde, vazde, šavorale, močo. Oria badadas, kiara badas. Aleluya. Aleluya. Ačhares tu, ačhares tu špidino te špides kako parahodo, av anglal. Či trubul tu anav. Či trubul tu te avel tu ministero. Ačhares tu špidino, av anglal, av anglal, av anglal. Oria baradas, kiara badas, oria baradas. Oria baradas, eria baradas, eria baradas. Peter, av anglal, Peter. Oria baradas, eria. Oria baradas. Aleluya. Oria baradas, kiara badas. Oria baradas, kiara badas. Amen, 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 amen. Oria baradas, kiara badas, oria baradas. Amen, amen. Oria baradas, kiara baradas, oria baradas, oria baradas. Aleluya. Aleluya. Amen. Amen. Wow, wow, wow. Nanjili Sara. Wow. Aleluya. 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 Wow, wow, wow. Mai phenav ek gata, sa kodo ženo kai ačharel pe špidino te špidel o parahodo, av anglal. Oria baradas, kiara badas, kiara badas, oria baradas. Ai ferdi ek vorba phenel mange o Del te phenav. Ai nai mai but vorbi so o Del adžes phenel. Jekh vorba phenel adžes o Del, baba. Psalmo 133 phenel e vorba. Nai ek cela vuloi. But, but, but vuloi. Kana phral train khetane. Ande pača, ando kamimo, ande jekh gindo. Ai adžes vazdas amare vaz. Ande than te špidas kako parahodo. Te špidas karing o future. Te špidas karing e vrama. Karing e nivi generaciona. Vazde čiro bučima akana. Oria baradas, baradas, baradas. Vazde, vazde, vazde. Vazde čo bučima. Vazde, vazde. Oria baradas, baradas. Oria baradas, baradas. gloria. Vazde, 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 rugin, rugin. Akana preznain tut, preznain kon san, dik kon san, dik pe tute. Preznain tut, tut korkoro prinžar tut. Dik kon san, dik kon san. Oria baradas, karabadas. Aj te kames ka angrio, vazde čire vast, vazde sa čire vast. Ande pacha, ande pacha, ande pacha, ande pacha. Ande pacha. Aj le servitorura, le mai phure kaj si kathe, rugin, rugin le ternenge. Thon tumare vast pe terne, rugin le ternenge. Oria baradase. Giovanni, pastor, rugin. Pastor Dušane, rugin, rugin, rugin le šavorenge. Oria baradase, kiarabadase, so bešen kote. Aven katka, katka si tumaro than, aven, aven anglal, aven anglal, na bešen kote. Oria baradase, kiarabadase, oria baradase, kiarabadase. Vazde, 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 Lolia, Lolia. Oria baradase, kiarabadase, oria baradase, kiarabadase. Oria baradase, kiarabadase, oria baradase, kiarabadase. Oria baradase, kiarabadase. Oria baradase. Pacha, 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 pacha. Le šavore kaj bašaven palal, pacha. Eta o pastor Manix te anglal phenel jekh vorba. Aj vi le mai phure pastorura sar o Lace, mai but kako Kiko. Dik so keras, ke but džene si. Vazden sa tumare vast. Aj amare phure pastorura. E phure mangle kaj čabuči te keras, ande than ek so Dušane, sa le phure kata anglal, o Jozo kathe, le Samu, aven mai base, vazden sa le vast. Akana te perel ek nevo vuloi pe čo traio. Akana dik sa phanav leste jakha, akana perel, akana vuliel, vuliel, akana vuliel, mek zal i muzika katolika palal, akana vuliel, o vuloi vuliel akana pe tute, mek zal, mek zal i muzika palal, akana vuliel, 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 ando anav le Kristosko. Či kamas te ažuteas mai but, sa but akana, akana. zhas mai angle, mai kerem akana seria, akana te zhas angle ando programo. Phralale, mangas kaske zahura ke si ande sobe, me gindiv o pastor Johnny si 2019. Johnny ashel katka. E 610 tai e 614. Mangas te len sa avri, ai te den e che palpale kau gajo. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. No problema. No problema. No. Akana dikhlam, boldam khanchori ka o programo so zhal pe, keras pauza akana manush amenge. 10, 2 ou 11 minut si phenen amenge phral, ai polme si dui phral kai tu vula te nakhen von ande kako programo. Phenasa tumenge polme. Benil tume o Del, zhan len balval. Kaspa 15 minut si zhal o live mai angle, suntsol tume o Del.